We're get fáilte ráisiú timpeall Tíre. Ba sé bliain go leith eile sula mbeidh daoine bhfuil talla acu na bealaí atá rannaí go mhóthar nó idir bearna agus scríb go na mar a theas. An iartas dhéanana ar chead pleanála. Mar go bhfuil comhlaíochán na Gaillimhe leis an togra a scrúdú i rís. Der coiste gríomh mhóthar an ára trí i sé, go bhfuil an bóthar chur ar méad aide ag go gúrla. Tá sé chuig mí dé go tosíú gobar ar phleanana go bhóthar nó idir bearna agus scríb go na mara an ára trí sé. Tá 8 mealach rannaí go bhóthar i comhlaíochán na Gaillimhe, ach tá coscar riine bhfuil talla acu tá buailte na bealaí sin cead pleanála áil go méid cinenne dionta faoin mhóthar nó. Tá sé ráta le blianta nach níon fortáda faoin ára trí sé go méid cinenne dionta faoi hathmhór chathair na Gaillimhe ar dús. Is ag deire chruniú mísú na comhlaí conda inné a tharne an comhlaíoir seán ó túris go nuas an bóthar nó tá bearta idir bearna agus scríb, ach ní rá dá scéala ag feimlí na comhlaíoch. An bachar chead pleanála atá curás go bhhaintear chunamara theas, agus tictar hééis chruniú an le inné go bhfuil an tugur le scrúdú ina siríist, rud a hóicis bliain go leith eile. Dúir siad go gaithe siad inis, chóras leagan síos agus muoinúáil le haid breanúir fáil réile chuide go na bealaí. Agus méid ólas formis a ggóla chunda inné, is cosú go bhit sin tógáil sos le bliain go leith eile. Der coiste gníomh mhóthar an ára trí sé go na mar a theas go bhfuil siad míaideach faoin aspa dulchan cíine tá dhéanana maidir leis an mhóthar nó. Tá sé dtíar chuir ar mérráta go me chuir chuna bréanú sin an coslachta teidir scéal an iscúil sé ggéar a chuir chofád ar mérráda go gáide daoine síán ach an fáibe tá leis sin álas fuide me se chuir go mééis sé sáirte teachchaúb tá réim sé mórtála nach mé an cead pleanar an go muintear cheantar. Tá sé tuí le fis ag Michael Timmins atá ganas ar bhódaí an chundé go bhfuil teagháil dionta ag go gcóirla leis an rion iompar le hairigad aáil le cuid go na bealaí ránithe a bhaint go Nuacht. Sin ní neachtain Nuacht TG4 i go seairige. Ag ócáid a gúnda an chlár in deire seachtain se catsa, brunú dábhachtain íormháis ar Catriona Lucas ball gan Garda Costa. For Katrina Lucas boss agus ar dulgas leis an Garda Costa I gile chuí an ára. Sí chéadháil gan Garda Costa I riamh a bhása a mun a cuid dulgas. Bhailibh idir cárda gailta agus build an Garda Costa in inistí máine roiir de ócáid speisialta I Gcuine agus in an óid ar an maul an Garda Costa Katrina Lucas. Mar éich go tragóide chuí agus ar dulgas ag glórg féidir gíl chuí I mí bheanóir in irig, nuair a dúmpaigh an bád go raibh sí ionta bíal fuaithe. A roiir bhrán cuman bhaintear an chláid an gradam de chláidíneach na bliana ar chéile Catriona, Bernard, agus amach Ben agus a heníon Emma. Chomáile sin bunach sampladas na leabhar comhróin a bhí sínithe agus na mílte. Ihe fear special atá anseo, bíl ócáid mhórach go chuilimh líon an Clearmans Association, go hundúil bín na cruinne a húsam lech lia, ach marial go bhfuil ihe special agan inis a nocht cumar Katrina Lucas furbás go tragódach an fór se caite tá sé á reachtáil anseo. Bhí sí anmha le póistí múnsí sábháilta isce agus elín San Ireland donna póistí. Dinner than Scott Katrina. It means an awful lot to us. Chaibh Bernard Boychas as an dacaíocht leanúnach atá fachtacha ón bobal. Duineach chu síos ar Katrina Lucas a réir mar engel a thug go cuid ama go deonach, go fial agus go flathúil. Díag sí an praisas iarde I mun a chud dulgas agus bin countas na cúisina go mnach dáhachtain iarmháis don giadúid is staid an chumain os na néideag tuchadaí. Cumás ó maní Nuacht TG4 in inistí máin. Rinne cuman lúchleasiachta as cartha na Gaillimhe éocht ag críomhchonacht a mála á luain de dúna se catsa agus rách lún gon salach céna ag déana gaisce a rás sealaíochta.
An Institute Technoliaachta bhaile a halúin, cruthú písa stara ag craobhlú chlásaíochta chonacht, nar a rí mahar agus níon, sáine agus na cóil ceinn ar an oran sealaíochta céine sa rás sealaíochta ceathair Harócéad Madar. Master gur bhéon chéadú a riamh go ndeithí mahar agus a níon chun rása a deanta chéile a gréibh Cuide. The Callier na cóil a más na raithie is fearr sa tír, agus ar an oran náisiúnta a bhís páirte a gréibhlú chlásaíochta na Chorúpas na Dáil an saoirú seo. Tá mé mam éis bailm a bhfuil mar síl sport go dáta agus tá sé ítach ba ag bheiste Ross Canilum. Tá sé eisteach na cóil bheith ag spreagam mé. Tá an tréáil tar éis méid thuirt de fada le seo. Tá méid an sásta faoi. Bhí mé sa Ross seaca méidir imágin agus bé mé ag sa riile le na cóil agus Sáine inis. Tá na cóil ar fearn na hÉireann agus spreagann si go leor daoine sa club. Seo an céad ár go rá maithre agus níon ar an fearn riile ceanna. Tá Galway City Harriers an bródáil as an oran. Tásúil agan go níorann go madlo. Chur an oran sealaíochta tús láidir faoin rás. A deathrú deornach na rathaíochta a chuaíonn watsin ó glúin go glúin idir mahar agus níon. Céin ar thug den chéad áit leo, dag teile ceinn a lura céin ar chraobhlú chlásaíochta chonacht, agus an séasarlú chlásaíochta faoi íon ag tarint chun críocha. Sin ó choirín nó TG4 a maiile a halúin. Scéan ga chur a gaileach agus fuileach á chóirte mar Ebert. Nós a bhí forlehan ar fud na héireann céad blianachchain an úmas níomh Martin. An deir seachtainna seo seolú Blood Right, the Feast of St. Martin in Ireland. An chéad saothar scolára atá dírithe ar nóshuireachtaí Láil Martin. Se an tain pictiúr gur bóldóin ar an tradiisiún seo duine ag marú agus ag dúirte fola. Láile Martin, an tain óláíag de hain, bhíoh Firefest na man áfa dó. Ebert fola, cleach, ceart nólacha, tiomnathe den naamh, nósa tá mihiléig ar fadan is. Ceandas na cúnta sí. Ach tá círa díanta gebili me glyn ar bhreis agus míle gáichiad cúntas sa chnuasach bialadis náisiúnta. Scag agus scláireacht in na leabhar Blood Right, the Feast of St. Martin in Ireland. Dhearach siad an miniál agus ligach siad amach an éil ar lecandaris agus uaireanta chuirich siad i ggéire chuoine in Tíre agus bhí áit na háirithe ina maistíocht na leanaí agus na héine sa tig leis a bhfuil ar an éatan an san. Chreid daoine go raibh cosint ag go bhfuil agus go raibh Naomh Martin in ann na daoine a chimead sláán ar feadh na bliana agus olcas agus donas is na héanú i chimead agus fiú na daoine maithe a chimead an dig go maith. Scríú go fáthe céad a bhí sin agus dúirtí caiimid cheart fáin inis bharú go Láil Martin. Ó bhí fáid a gcerc agus bhí fá chúla a gcerc a bhain fáin clúb den miniál bheith fá buinte clúb den miniál go mar slígach chun gáithli sa stían idir miniál agus heid cófánéid agus chloch fáin cheart suas go dtite chanéid. Béidir gur piseoga. Sochach in púcaí agus rodí chimead amach. Á bhí sé súil go mór leis, mar fiú bhain dabar cearca bheith agad, beidir seanna cearc, uach sé an láis a chorcáin, beidir bhíoh súb go clúas ar a gan anire, agus salan ar agus práta, agus ceannach sé sin béle mór, mar ní bhíoh bélaí mór an. Ebert agus dúirta fola. Am réúnta cinnte go bhfuil nasc anna láidir geile ihe hána agus go méocha le héad a dhéanamh fadó leis an greidirh ársa a bhíoch ansá agus gur dhiimi sé a raig go dtí an chríostíocht. Seolfar Blood Right, the Feast of St. Martin in Ireland sa dagan dehíine beag seo, ach ní dócha go gur sé fáin ar bhanána linne seo dul a scannart fens brochal. Ní dá go méid seamat a bharú anyway a sé mé róúsal. Seán Macatíigh, Nuacht TG4, Corcoghine. Nis deire tá daoine go leoracht tarrant ar bhalabeag an níotar chundaí an chláir le seachtain, héis go bhó chear a luí a bheith aice. Rud anspéisialta agus neamhnácha seo, mar go neartar nach nairíonn ach le cás amháin gá lehéid as 2 billiún bre i híocht sláán.
Doesn't say it here though, doesn't say the pin here. Tá óntas na nóntas fan lampa dearach sa bháin ag tam cléir I leachtaí chrathúid in iarthar an chláid. Ó rugan bhód a fór Hereford tá siad ag techt chuna gána iscint. Of all my travelling, I never even heard the forecast or anyone that saw a forecast with a cow. Cégar of tam in áras gur cúpla a bhíonnta de bhar chua henis sa bhísí, buna chua bhána an arach na cégar of chericín de gána berrace. It'll only happen once in 4 lifetimes, I suppose. We'll never again see it anyway. Tá an bhó héin agus a gána ag techt chuhéin go maith. An rud eiles na choitianta fé seo ná gur chericín de gána bunina a bhí cé. Is rud anna nefach náthach, chericín de gána a bheithe bó éan airim. Meastar ná tarlíonna le héad a cha gceann as ga chéan héanaíag milliún bó agus iad sanna bheith bertha ina metheig. Rud a gágan go bhfuil chericín den íanacha anna speisialta ag an mósa. Bheith bio agus mar chéile, identical quadruplets. Ní léon ghailna go mar sin. Tá sé nachchotíanta? Tá sé annachchotíanta a fad. Tá na cerca hénig bailúisteach fioch cada an chlompar sa bháin. You're so cute. Tá ualach bheithún an gána á dhéadra mód an mó agus budéil á dúirtas na gána go fóil. Ga chan gáin agus enim tucuthe go chan cheannacha ag an rámógan is. Mia, Fluffy, Jenny and Rosie. Caafar aire le thuirt an mó agus a cuid go fóil. Agus tam gur be go báil go gihí siad só, gatan varagaig. Oh, you can be sure I'll keep them. You can be sure of it, Tomas. They'll be here after me. Nógan tóisiad agus go dúchaig breis bainad an mó, caithigh tam cuairmíon bhdéil a chimeád ar héin. Tomás ó man éon Nuacht a TG4 in éarthar chunta an chláid. Agus siún in teachtain seo Timpeall Tíre ón bhuireann ar fad a bhí gobar ar a glár. Lá maithagaí.